Aga igal juhul tere tulemast siis webinarile depressioon ja energiatöö. Ja ma tõepoolest selle teemaga olen ise väga pikalt kokkupuutes olnud ehk siis depressiooniga ja uurinud ka just nimelt depressiooni energiat ja mis seal kõik taga on ja täna me sellest siis veidikene räägimegi. Ja kes mind ei tea, kes esimest korda minuga üldse webinaril on, siis mina olen Ilona Sibold, energiaterapeut ja kanaldaja ja olen siis FFT Free Falling tehnika looja ja sellega siis teen kõiki oma programme, mis on siis hästi kiire energia muutmise tehnika. Nii, ma võtan selle ka siit eest ära ja saamegi hakata siis vaikselt rääkima. Kõigepealt ma tahan sinu käest küsida, kas depressiooni teema on sind puudutanud? Sest et võib-olla sa oled lihtsalt uudishimust siia tulnud. Et kas see on sind puudutanud? Sa ei pea kirjutama siia, et kas sul on depressioon või kas sa vähemalt tead kedagi. Võib-olla on sul tutvusringkonnas, võib-olla on peres keegi. Nii et see on sind igal juhul puudutanud, et sa oled näinud kõrvalt, kui raske ja valus võib olla teisel inimesel või oled võib-olla hoopis seda ise kogenud. Nii et ole hea, kommenteeri, kas see teema puudutab sind. Ja muidugi. Sest siiski on ka olemas inimesed meie hulgas, keda see teema ei puuduta. Aga võib-olla on sattunud siia. Ja, olete. Selge. Ja nagu te teate, tõepoolest siis on ju mõte alati seal taga siis, et kas sellest on väljapääs. Ja täna vaatleme siis erinevaid nurki, erinevaid uskumusi. Mina räägin siis uskumustest, kuna mina teen energiatööd just selle kaudu, et muuta uskumusi ehk muuta energiat ehk muuta algpõhjust. Ja et kas sellest on siis väljapääs? Arutame seda täna siis natukene koos. Merite kohe küsib, et kas depressioon on sama, mis masendus. Otseselt mitte, depressioon on ikkagi juba sügavam seisund. Masendus see, kui sa tunned ennast natukene maas ja see on natukene teine. Et räägime täna sellest ja võib-olla sul saab pilt Merite selgemaks. Aga väga väike kitsas samm on siis selle masenduse ja depressiooni vahel. Mingi hetk tagasi ma märkasin kellegi seinal sellist mõtet, et depressiooni ei teeselda. Teeseldakse, et kõik on hästi. Kas see on tõsi? On tõsi. Et tavaliselt pannakse siis pähe mask, et keegi ei saaks aru taeva pärast, et mul on depressioon, sellepärast, et seal taga on väga palju häbi. Ja igasuguseid hirmusid. Ja asi on siis selles, et häbi on kõige madalama vibratsioonilise võnkesagedusega tunne üldse, mis hoiab meid jagu niimaad ligi ja kaasneb siis tõepoolest depressiooniga. Aga võib olla ka hoopis teistpidi, et sa teed depressiooni sedavõrd enda omaks, et sa hakkad seda just nimelt eksponeerima ja tooma vabanduseks teatud olukordades. Et sellest me räägime siis täna veel. Tänane kogu webinar on siis täiesti informatiivsel eesmärgil. Sisu ei asenda mitte mingil juhul teie arstide professionaalset hinnangut ja kõikide küsimuste ja probleemide korral kindlasti konsulteerige alati arstiga. Ja kui te tunnete ennast väga halvasti, siis ma väga palun, et leia endas jõudu otsida abi. Kui sul on suitsiidsed mõtted või käitumine, siis leia endas seda jõudu. Seda on ja kehva kuulata, kui sul on see probleem, ütled, et ma ei leia endas mingit jõudu, aga siiski proovi. Ja täna kõik see, mida ma räägin, on siis minu kanaldatud vaatenurk, on siis infot ka lihtsalt, mida me siis depressioonist teame, aga kindlasti ei asenda see arstide teadmisi ja hinnanguid konkreetselt sinu olukorrale. Ja täna siis palju infot jookseb täpselt nii, nagu ta mul siis otse kanaldamisega tuleb. Ja kui me vaatame siis maailma tervishoiu lehele, issand, meil tuleb praegu isegi meelde, maailma
ühesõnaga, Maailma Tervishoiu lehele, siis ütleb seal ilusti meile info, et üle 280 miljonil inimesel maailmas on depressioon ja et aastas sooritab enesetapu ligi 750 000 inimest. Kas te kujutate ette, see hulk on ikkagi metsikult suur. Ja ennustatakse siis ka seal lehel on see kirjas, et number 1 puude põhjus, et kui sul on mingi puue, et siis see on just depressioon aastaks 2030, et see on siis kõige suurem põhjus ja et see on ülemaailmne epideemia ja rahva tervisekriis. Jah. Nii et jah, Maailma Terviseorganisatsioon. Nii, jälle ära, siis infot on liiga palju korraga tulemas. Katsun võtta tempot maha. Sellepärast, et on asju, mida ma pean teile kindlasti täna rääkima ja paljusse see kindlasti väga sügavalt puudutab. Mind on depressioon puudutanud väga. Ma olen enamiku aja oma elust olnud depressiivne. Ütleme niimoodi, et ma võin isegi öelda, et see oli 45 aastat. Nüüd 5 aastat juba mitte. Kas ma mäletan seda aega, kuidas see oli? Mäletan, veel mäletan. Osad asjad hakkavad küll täitsa hääbuma. Kas mul on sellega mingi side? Kas mul on sellega mingi tunne? Ei ole. Ei ole. Kust siis depressioon tuleb, seda me räägime täna, aga ma räägin korra natukene veel endast, et minu puhul siis mul ei olnud lapsepõlves selliseid kolossaalseid traumasid, nagu väga paljudel on. Et ma olen väga toredast perekonnast, et mul on väga armastavad vanemad, kes on siiamaani abielus, nüüd see aasta saab 51 aastat. Ja loomulikult probleeme on olnud aegade lõikes ikka nendel omavahel, aga kust mina siis krabasin oma depressiooni, see oli konkreetselt siiski minu ema energiast. Ja teise poolt natukene ka siis isalt, et nagu see tunne, et mind ei armastata, see tuli siis sealt. Aga kuna ma olen hästi siis ülitundlike inimeste perest, siis mu ema ja mina siis samamoodi ülitundlik leidsin, et mul on kindlasti vaja oma ema aidata, ehk siis lapsena, kuidas me oma uskumussüsteemi endale krabame. Kes ei ole veel kuulanud minu tasuta webinari uskumused ja nende mõju igapäevaelule, siis leiad selle kodulehelt, kindlasti kuula. Ja ma arvan, et esimesed asjad ja märgid sai võetud juba, kui ma olin ema kõhus. Ehk juba sealt hakkas vaikselt see kerima, kuni hakkas siis kuhjuma kogu see energia. See kurvameelsus, need asjad, mis emaga juhtunud olid ja tema vaade elule, see mõjutas mind ka siis terve elu. Ja ma mäletan siis kogu oma teismelise aega ja seda nooremat aega oma elust, võib-olla seal kuni 30. eluaastani, kus mu pidev mõte oli see, et küll oleks hea mitte olemas olla. Aga ma olin täiesti fantastiline maskikandja. Ilmselt paljud inimesed ei oleks isegi unes osanud näha, et ma vaevlen sellise probleemiga nagu depressioon. Sest ma olin väga edukas, ma õppisin väga hästi, ma õppisin ülikoolis, mul oli oma firma, ma olin väga igatepidi nagu täitsa tubli tüdruk ja mul oli väga suur austajaskond, mul oli suur sõpruskond, pealt näha siis mitte midagi häda, aga kannatasin siis väga sügava depressiooni all. Ja oli seal taga ka siis palju klammerdumist, just, et ma ikka otsisin seda printsi valgel hobusel, kes tuleb ja aitab ja päästab mind ja kes moodustab minuga sellise tervikliku perekonna, nagu minu meelest minu pere on olnud. Ja kui ma kõrvalt siis vaatasin, siis mulle tundus kogu aeg, et on üks suur draama ja inimesed lähevad lahku ja selliseid püsivaid peresid üldse ei olegi ja kõik sellised asjad. Ja see tõi siis ka kaasa igasuguseid ebamugavaid olukordi, loomulikult ka minu kallimatele, sellepärast, et kui ma siis selle kallima oma haardesse haarasin, siis see hirm, et ta jätab mind maha, et ta saab ju kohe aru, et ma päriselt olen nii katki, et see hirm oli sedavõrd suur, mis siis genereeris omakorda armukadedust, ebanormaalset käitumist, ärevust, kõike seda, et ei olnud see kõik päris roosiline mitte sugugi.
nii et me peame alati siis piiluma sinna lapsepõlve, mis meil toimunud on. Ja kui ma siis, ja kuna see depressioon sööb ka väga sügavalt meie füüsilist tervist, siis lõpuks seal 45. eluaasta paiku oli siis see olukord, kus mu füüsiline tervis oli ka täiesti läbi ja minu üks põhilisemaid läbivaid mõtteid, mida ma siis endale, ehk meil on oma mõttemustrid, mida me siis kordame kõik, oli siis selline, et millal see jama ükskord otsa lõpeb. Mitte, et selles eas ma enam oleks olnud siis nagu väga selline, kes paneb käe endale külge või teeb endale midagi, aga see mõte, et kas see jama nagu ära lõpeks, siis pidevalt kruttis mu peas, kuni mul siis tekkis nii suur terviserike, kus ma siis sattusin seisukorda, mis oli siiski mulle eluohtlik, ehk see oli siis, ütleme niimoodi, surmalähedane kogemus, millest tekkis siis mul see ülesärkamine ja ma leidsin energiatöö ja ma mäletan neid esimesi momente, kui ma sain kätte hoopis teistsugused tunded enda seest ja sain aru, et vau, et teistmoodi ongi võimalik ja teistmoodi saab ka. Ja nüüd tõepoolest siis sellest ajast, kui ma energiatööga hakkasin tegelema, olen ma täielikult depressioonist väljunud, ma ei võta mingeid ravimeid ja mul ei ole seda energias üldse. Nii et see on võimalik, et mina ei ole mingisugune erand või mingisugune haruldus või kõik need asjad siin, et me räägime sellest siis kindlasti veel teiega täpsemalt rohkem, aga ma tahtsin natukene siit anda nagu aru saama, et see teema on mulle väga hingelähedane ja teistpidi, miks ta on hingelähedane, kuna see sama depressioon on siis saatnud mu ema ja on ka raskelt pihta saanud siis mu tütar, kelle üle mul on eriti hea meel, mul on täiskasvanud tütar, kes siis ma loodan, et mingi hetk tuleb ka intervjuule minuga, et rääkima oma lugu, et kui mu emal oli depressioon ja mina kuhjasin selle suuremaks, siis mu laps kuhjas selle veel suuremaks. Aga temaga on nüüd ka täiesti kõik korras, sest tema seis oli palju kordades raskem, kui minu oma üldse kunagi olnud oli. Aga just see, et kuidas me sinna jõudsime, et ühel päeval kindlasti tuleme, räägime sellest omavahel ka ekraanil teiega. Et lihtsalt see suur rõõm, et ka sa saad oma pere tervendada ja oma lapse korda, et see on väga suur, väga suur asi. Et see on ilmselt üks põhilisemaid asju, miks ma ka hakkasin aitama ise inimesi ja et kui ma nägin, mida see endaga kaasa toob nagu minu perele ja minu lapsele, et see on sõnu seletamatu. Jah, mu laps paneb siin südamekese, et kalli. Nii et ja mis veel ka suur vahe, et pärast selle depressiooni äravõtmist said minust ja minu lapsest suurimad sõbrad. Ütleme niimoodi, et kui enne oli siis hästi palju kokkupõrkeid ja et need energiat lihtsalt omavahel kogu aeg põrkusid, siis pärast seda on see totaalselt muutunud, nii et igal juhul, et juba sellepärast soovitan siis energiatööd teha. Nii, ja kõik see, mis meie sees siis tegelikult toimub, see uskumussüsteem, see on sedavõrd automaatne, nii et sa ei saa iial öelda depressiivsele inimesele, et kuule, võta ennast kokku, mis sul viga on, sul pole ju mitte midagi viga, elu on ju lill, sa täiskasvanud inimene, tule nüüd mõistusele või mida iganes. Vägisi ei saa. Ja depressioon minu jaoks oli ka siis ülisuur võitlus ja see võitlus oli tegelikult nagu mitmel tandril nagu kogu aeg, sest nagu ma olen öelnud, siis võitlemise energia on väga halb igas mõttes, ükskõik mis teemal sa võitled kellegiga, üritad midagi tõestada. Ja kõigepealt sa siis võitled, eks ole, iseendaga, et üleüldse hakkama saada, siis sa pead ka kuidagi võitlema, mis sul seal peres toimub, võib-olla lapse pärast, eks ole, nagu minul oli. Kõikide oma suhete pärast, töö pärast ja kõige pärast on siis võitlemine üldse seal depressiooni taga ka kenasti peidus. Ja kui minul oli siis alguses see lootus, et küll see kunagi kaob ära ja et mida täiskasvanumaks ma kasvan, et see depressioon kaob ära, no ei kadunud ikka tema mitte kusagile, ütleme niimoodi. Et võib-olla see maski kandmine või see näitlemisoskus kasvas.
et kasvas nagu see, et need toimetulekumehhanismid, aga sisemised, see tunne, no te teate ise, kellel on see probleem, see on lihtsalt rõve, ütleme niimoodi. See on igapäevaselt lihtsalt rõve. Ja paraku võib siis lootus lõpuks kustuda. Ehk see on see, kui sa otsustad, et sa ei soovi enam olemas olla. Ja kogu nende tunnete virvarriga, mis siis depressiooniga kaasneb, seda ei ole võimalik nagu niimoodi ära nullida, et sa lihtsalt surud need alla või peidad need endasse ära. Et miks meil ei ole siis lõpptulemusena abi teatud praktikatest või teatud liiki energiatööst, näiteks meditatsioon. Meditatsioon võib sind hetkeks rahustada, aga ta ei muuda energiat, ta ei ulatu tavaliselt siis juurpõhjuseni, kui sa mingit erilist tehnikat ei kasuta. Et osad praktikad lihtsalt sellepärast ei aitagi, et sa ei jõua sinna asja tuumani ja sa ei elimineeri seda energiat ära. Ehk see energia kuhjumine on jälle see võtmesõna siin. Ja see tehnika, mida mina siis kasutan, ehk siis FFT, Free Falling tehnika, muudab siis, on võimalik sellega muuta siis ka algseid traumasid. Nii et me võtame sealt selle kuhjunud energia ära ja see annab sulle võimaluse sealt olukorrast väljuda. Sest muidu, kui sa kütad, vaata siin ongi kahjuks, ma pean jälle ütlema seda, et osad tehnikad on see, et sa lähed, istud sinna sisse ja öeldakse, et sa pead muudkui aga kogema ja kogema seda jama uuesti. Kui mina vaatan energiat, siis ma näen, et kui me kogu aeg äratame endas üles veel rohkem seda traumat, mis meie sees on, siis meie sellest lahti küll mitte kuidagi ei saa. Ja minu puhul näiteks ei aidanud mitte mingisugusel moel, kui ma käisin psühholoogi juures rääkimas ja ma korra laadisin ennast maha. Ma rääkisin talle ära oma asjad, aga see kõik oli minu sees edasi. See ei läinud mitte kusagile, see ei kadunud mitte kusagile, see oli seal. Nii et kui ma aastaid käisin nagu heietama seda sama lugu, kui kõik on pahasti, kõik on halvasti, siis ma tegelikult panin sinna veel seda hoogu juurde. Ma ei taha siin mitte mingil moel öelda, et sa ei peaks psühholoogi juures käima. Loomulikult pead, igasugune abi on teretulnud, aga see ei pruugi siis seda lõpplahendust sulle anda. Nii, kohe me Rita jõuame me sinnani ka, et kuidas aru saada, et kellel on depressioon. Ja kui sul on depressioon, siis sul on lihtsalt enda sees väga paha olla. Ja millised on need märgid depressioonist? Näiteks, kui sa pidevalt mõtiskled mineviku sündmuste üle, ehk minevikus elamine, kui sa puhtalt elad minevikus, et su mõttetegevus käib kõik ümber selle, mis sul oli, eriti kui ta käib ümber traumade, siis see võib olla üks märk depressioonist. Ja minevikus elades me siis sageli tunneme, et meil ei ole ühendust olevikuga. Ehk need inimesed, kes meie ümber, nad ei mõista meid, ei saa aru, et ma olen nagu mingi võõrkeha, kes muudkui kõnnib siin ringi ja et ma igale poole lähen ja ma ei kuulu siia seltskonda ja see kõik on häiriv ja see kõik on nõme, sest siis ma lihtsalt kaotan selle olevikuga ühenduse täielikult ära ja tunnengi ennast teistsugusena või kaugena, et kõikidest nendest inimestest, kes siis meie ümber on. Ja isegi kui siis näiteks sul lähedased väljendavad hästi suurt hoolimist sinu suhtes, siis sul on ikka see tunne, nad ei saa minust aru ja et see on nagu koorem, nad tahavad minu käest midagi saada või see on nagu ülihäiriv, kui su pereliige tuleb sulle, ütleme nii, õlale patsutama, et kas see tuleb tuttav ette, et sa tahaksid nagu kapselduda ja oma ette olla. Et sa ei taha, et keegi tuleb ja ütleb sulle, et kuule, et kuidas ma sind aidata saan või kõik siuksed tupsununnu asjakesed ka sinna juurde, et see on nagu, sa oled nagu kohe nagu siil, et see ei tule üldsegi kõne alla. Ja siis me hakkame ennast järjest distantseeruma lähedastest inimestest, me hoiame ennast hästi tagasi ja kindlasti me ei jaga nendega oma sisemist võitlust ja see siis teeb järjest rohkem seda distantsi ja võimendab seda
tunnet meis endas, et lõpuks meil ongi selline tunne, et mitte keegi siin planeedil Maa ei saa meist aru ega tegelikult ei hooli meist. Et see ükskõik see sinu lähedaste tugigrupp võib pea peal seista, sinul on see tunne, et keegi sinust ei hooli. Et see on väga õudne. Ja see on selline nõiaring, et kui me jääme sinna kinni, siis me võimegi jääda sinna niimoodi täitsa sügavale kukkuda, et me jääme sinna depressiivsetesse mõtetesse. Ja ma võrdleks seda nagu sellise suure veekeerisega, mis imeb siin nagu kogu aeg sisse. Ja siis sul on korraks võimalik sinna pinnale tõusta, võtta seda õhku siit ja siis sa vajud jälle alla. Nii et su kogu aeg, kogu energia kulub sellele, kuidas tulla siia peale korrakski õhku võtma. Nii et natukenegi oleks võimalik elada ehk siis elus püsida. Ja sa võitled nagu selle nimel kogu aeg, et sind päris põhja ei tõmmataks. Nii ma vaatan vahepeal, mis te kirjutate. Mul ka ei aidanud terapeudid, vaid oma mustritest arusaamine, aksepteerimine. Õige energiatöö on super, ja. Signe kirjutab, olen 56-aastane, pole siiani jagu saanud. Minu ema hakkab 75-le lähenema ja sai jagu, ütlen ausalt, oli suur töö, on siiani natukene tööd sellega, aga sai jagu energiatööga. Me oleme sellega tugevasti tegelenud. Et siin ei ole vanuse märki, see on oma uskumussüsteemis siis, et minu jaoks on juba liiga hilja, minu jaoks on rong läinud. Õnnelis kirjutab, et mul oli psühholoogi vastuvõtuga samamoodi, rääkisime, aga ta ei andnud mulle midagi, millega edasi minna. Ja psühholoogidel lihtsalt kahjuks ei ole seda teadlikkust ja võimekust, aga loomulikult nad on mingil määral sulle abiks. Ja mida lähedased üldse teha saavad, sellest me räägime ka kohe siit edasi. Ja korra toon siia võrdlusega siis ärevusega, et kui ärevus meil ehk siis paanika ja ärevus ja võivad olla ka koos depressiooniga, ärme seda unusta, mis on nagu päris hull variant, et siis sul on nagu seda hüpet on igale poole kogu aeg. Aga ärevus on see, kus me keskendume hästi tulevikule ja me püüame nagu meeleheitlikult siis määrata tulemust ja meil on tohutud hirmud, et see tulemus, mida me ootame, ei ole selline, mida me tahame. Ehk siis muretsemine ja äkki asjad ei lähe nii, nagu me tahame, et see on siis ärevuse tunnus. Depressioonil siis teistmoodi veidike see asi. Paljud inimesed on kogenud siis lapsepõlves, nagu ma ütlesin, üht laadi või teist laadi traumat, olgu see siis emotsionaalne, et keegi on sinuga halvasti käitunud ükskõik millisel moel või seksuaalne ahistamine, füüsiline igasugune väärkohtlemine, et on sulle füüsiliselt haiget tehtud ja siia alla läheb ka, mida me vaatleme kindlasti, on lein ja kaotus, vanema või lähedase inimese kaotus lapsena. Eriti sügavat muljet siis ja mõju avaldab sulle. Kahjuks on meil inimestena neid valusaid kogemusi raske vältida, sellepärast et paljud õppetunnid me oleme ise endale pannud, et hingena kasvada. Aga on siis märkimisväärne seos lapsepõlve traumade ja ka meie füüsilise tervise vahel. Ja depressiooni puhul äärmine soovitus on ka veel see, et tegeleda siis oma lapsepõlve traumadega ehk siis sisemise lapse tervendamisega ja kindlasti oma leinaga, kindlasti oma kaotusega. Ja minul on selleks 2 programmi. Üks on siis kursus lein, kaotus, hülgamine, kus on siis võimalik see energia sealt ära tühistada ja eemaldada ja muuta ära. Ja teine on siis sisemine laps terveks programm, mida ma siis väga soovitan läbida, et selle poolega endast ka siis tegeleda. Ja depressioonist välja tulemine on protsess, see ei ole ühekordne tulemus. Ja kindlasti olete kuulnud, et ma ütlen, et niisama kiiresti, kui sa läksid depressiooni, on sul võimalik sealt ka välja tulla või ükskõik, mis sinuga siis juhtub, sul on võimalik mitte ainult siis depressiooni kohta, ükskõik mis olukord sul on, sama kiiresti, kui sa sinna läksid, olgu see siis haigus, olgu see siis olukord, sul on võimalik sealt välja tulla. Et siin ei saa segamini ajada seda, et ma näiteks minu puhul siis see 45 aastat depressiooni, et ei ole see, et ma pean järgmised 45 aastat nagu tervendama ja siis ma saan terveks, ei ole. Et see hetk, kus ma sellesse depressiooni läksin, on tegelikult konkreetne hetk olemas, et seda on siis võimalik vaadata
sealt lapsepõlvest. Aitäh, Aili paneb siia ka need lingid, kui kedagi huvitavad need kursused. Ja eemaldamist on siis võimalik teha just nimelt Death-Free Falling tehnika abil, et sellest siis räägime ka kohe. Nii, ja millised on depressiooni sümptomid? Need on siis kõikidel erinevad, kõik tajuvad seda ka erinevalt, need võivad olla koos, mida ma siit praegu hakkan nimetama, või võivad ka olla üksikud, et kuidas sina tajud. Näiteks üks depressiooni sümptom on, et sul on püsivalt kurb, murelik või tühi meeleolu. Sa oled siis madalas vibratsioonis, sa tunned, et kõik on tühi ja sa oled väga kurvameelne. Mina olin väga kurvameelne, ma olin kurvameelne laps, ma olin väga murelik kogu aeg. Mingi asi kogu aeg pani mind muretsema, et see üks variant. Teine on need lootusetuse tunne, nii et sa oled kogu aeg nagu pessimistlik, et su klaas on kogu aeg pooltühi. Et võid mõelda, kas see siis kõnetab sind. Et täiesti lootusetu olukord, et sul tunduvad olukorrad väga lootusetud ja sa oled väga pessimistlik, mina olin. Kolmandaks, süütunne, väärtusetus, abitus. Et sa tunned nagu sisemiselt, et sa oled milleski väga süüdi, sa teed midagi väga valesti, sa ei saa hakkama ja et sa ei ole väärtuslik inimene, sa ei ole küllalt hea, sa ei mõista oma väärtust. Ja abitus, see tunne, et ma ei saa mitte millegiga hakkama, ma olen igavene jobu, ma olen saamatu, vot kui teised kõik hästi saavad, aga vot mina ei saa. Neljandaks, huvi või naudingute nagu naudingute vastu kaob. Et need asjad, mis sulle vanasti meeldisid teha, siin me peame silmas ükskõik milliseid tegevusi, kas siis näiteks meeldis sõpradega käia midagi tegemas või meeldis käia looduses või meeldis mingit sporti teha, mingid tegevused või tegid käsitööd või lugesid kasvõi. Ja see võib siis minna nii kaugele, et sa kaotad selle vastu absoluutselt igasuguse huvi. Ja sealhulgas, sinna hulka läheb ka siis seks, kui sul kaob seksi vastu igasugune huvi. Et see võib siis ka olla üks nendest sümptomitest. Nii edasi. Väsimus, energia vähenemine või aeglustunud tunne. Et sul on tunne, et kõik see aeg liigub nii aeglaselt, et nagu selline aegluubis liikumise, kulgemise tunne. Ja sul ongi siis pidev väsimus, et sa tahaksid kohe lihtsalt tõmmata selle teki üle pea ja olla seal. Siis võivad veel olla sul raskused keskendumisel, meelespidamisel või otsuste tegemisel. Nii et sul on raske keskenduda ja otsuseid teha, et sa oled nagu kaootilises seisundis, selline tunne. Unetus, varahommikune ärkamine või liigne magamine. Tahad ennast niimoodi välja lülitada, et muudku ainult magad. Isutus ja või kehakaalu langus. Näiteks, et sul ei ole üldse isu, kehakaal lihtsalt kukub, sa lihtsalt ei söö, sa ei saa midagi siit suust, ei lähe nagu kõrist midagi alla, siin on sul nagu takistus lausa. Või siis täpselt teine äärmus, ülesöömine ja kaalu tõus. Nii et sa üritad seda oma depressiooni sellega alla pressida, oma tundeid, need kehvasi tundeid ära kaotada, et sa näiteks pugid endale saiakesi sisse, sööd metsikus koguse šokolaadi, jäätist, ükskõik mis toiduga siis on või teed külmetuskapi uksed lahti ja sööd kõik ette, mis siis juhtub. Et see võib olla siis ka märk sellest, et midagi sul on siis depressiooniga seotud. Ja loomulikult siis surma, enesetapu mõtted, enesetapu katsed, rahutus või ärrituvus. Et kui sa oled enne muidu olnud selline chill ja pill ja siis järsku hakkad tundma seda sisemist rahutust ja et sa ärritud iga asja peale. Ja ka siis psühhosomaatilised haigused ehk siis püsivad niisugused füüsilised sümptomid, mis ei allu ravile. Näiteks krooniline valu või siis peavalu või suured seedehäired. Need on siis ka tavaliselt depressiooni ja madala vibratsiooniga siis hästi-hästi seotud. Signe kirjutab kõik need sümptomid olemas, väga kurb, aga sellega on võimalik tegeleda. Ja mitte igaüks, kes siis depressioonis ei kogene kõiki neid sümptomeid,
nagu ma ütlesin, mõned siis kogevad jällegi paljusid ja raskusaste on väga erinev ja see võib aja jooksul siis muutuda, et see võib siis ka kõikuda, et korra natukene lihtsam pead ja vee peale tõsta ja siis natukene kehvem. Sest et kes on siis valutajad või keha kaudu tundjad nagu mina, siis minul valutas konkreetselt kogu aeg midagi ja kes on seda kogemust kogenud, et sul pikalt midagi valutab, siis see ei luba sul ikka päris normaalselt elada. Et see on väga ebameeldiv, frustreeriv ja viib siis väga lihtsalt depressioonini. Kuigi seal põhjused on jah tagurpidi, et me peame vaatama, miks need üldse siis välja hüppasid sul. Ja on väga palju asju, mis siis soodustavad depressiooni tekkimist. Üks põhiline nendest on siis, mida sina endast mõtled ja millised on sinu uskumused vaimse tervise kohta. Depressiooni juurde käib siis täielik rõõmupuudus ja madal vibratsioon. Et sa ei leiagi seda rõõmutunnet üles. Mina näiteks ei mäletanud üldse, mis asi see, mis tunne see on rõõmu tunda. Et oli ju toredaid päevi või päike paistis ja kõik läksid ilusasse kohta. Sul ei olnud nagu isegi sellist nagu heldimust, kui ilus või kui tore või rõõm või et ma naerakski südamest, et see oli kõik selline nagu pealiskaudne või teeseldud või selline imelik. Ja depressiooni juurde käibki siis see, et sa ei suuda ennast absoluutselt armastada ega ei näe enda väärtust. Ja sügav ohvriroll ja tihtipeale siis elumõtte kadumine või pole seda isegi mitte kunagi olnud. Et kui ma endale nagu mõtlen, siis kui ma mõtlen ennast lapsena, ega mul ei olnud tore olla, kuigi nagu kõik oli hästi. Ma nagu ei mäleta, et mul oleks olnud tore olla või ma ei oska isegi seda kirjeldada, seda seisundit või staadiumit, et kuidas ta siis oli või. Ja ma olin väga arglik ja depressiooni puhul siis me ka kindlasti peame vaatama seda hirmu poolt, et kust kohast see alguse saab, sest et tavaliselt siis pealast jalatõlani oleme hirmu täis. Nii. Aga kui ärevuse puhul on selgemaks, et tegemist on siis hirmudega, mis sul seda hops esile kergitavad, siis depressiooni üks kõige selgemaid tunnuseid on see, et sul on sisemine soov ennast kehtetuks tunnistada. Nii et sa tahad ennast kehtetuks tunnistada. Ja see võibki siis saata sind terve elu, nii et sa soovid ennast kehtetuks tunnistada, alateadlikult siis. Nii et see armastuse ja väärtustamise teema. Kuidas siis depressioon iseenesest tekib? Mis on need, mõtleme, toetavad tegurid? Esiteks, pikka aega keegi räägib sinu kohta midagi halvasti sulle. Nii et kodus näiteks, kui sa oled laps ja kodus on selline olukord, näiteks selline natukene psühhoterror ja hakatakse kogu aeg sulle rääkima, et sa teed midagi valesti, sa oled selline või juhtub see lausa eskaleerub, siis sul on enne see energia juba natukene sees olnud ja siis koolis järsku saab sinust koolikiusamise ohver, näiteks minu puhul oli see, et sa lõpuks hakkadki mõtlema, et see on tõsi. Et sa hakkad lõpuks mõtlema ja tunned siis väga sügavat süütunnet endas ja seda kahetsuse tunnet, et miks ma olen teistmoodi, miks ma ei oska teistmoodi. Ja et miks mind keegi ei armasta, miks keegi mind ei aktsepteeri. Nii et kui kellegile kohta räägitakse, ka siis teismelised lapsed võivad sinna siis sellesse lõpuks sinna auku kukkuda, sest me teame vähemalt mina omast kogemusest ja oma perel vaadates, kui julmad võivad olla siis noored ja lapsed, siis kui sulle pikka aega hakatakse midagi ketrama, või siis su oma kaaslane hakkab sinu kohta ütlema, et sa oled selline, siis sa lõpuks võtad selle omaks, võtad selle tõe pähe. Teine asi, sa ise räägid mõttes muudkui enda kohta halbu asju. Kui sul on väga negatiivne sisekõne, näiteks kui sa kogu aeg süüdistad ennast, nii,
nii, täna ma ei jõudnud sinna, küll ma olen ikka selline. No ja mina ei saa ikka hakkama, ma ei oska seda, ma ei suuda seda. Ma olen kole, ma olen paks, ma olen nõme, ühesõnaga, ma ei saa mitte millegagi hakkama. Ehk see negatiivne sisekõne omab ülisuurt tähtsust, see, mida sa siis endale enda kohta räägid. Kolmas asi, sa ei näe väljapääsu. Ükskõik, mida sa siis teed oma elus ja siis sul on see tunne, et see läheb nässu. Nii et sa kogu aeg nagu püüad, aga sa lähed hea tundega, sa lähed, et okei, seekord ma saan hakkama ja ükskõik, mida sa teed, see läheb nässu ja sa kukud tagasi nagu veel suuremasse auku. Ja lõpuks see siis viib depressioonini välja ja sa ei näe üldse mitte mingisugust väljapääsu rasketest olukordadest või keerulistest olukordadest just nimelt sinu jaoks. Paneme siis alati siin tähele, et teine inimene võib vaadata, sul pole mingi probla üldse, mitte sellepärast üldse pabistad, mis sul on, et see ei ole mingisugune teemagi üldse, mille pärast muretseda. Aga võt sinu jaoks võib olla see, et see on sinu jaoks sisemine krahh, sisemine katastroof ja sa ei näe väljapääsu. Või siis 4. variant, sa ei tea, kes sa oled ja miks sa siin elad. Sul on tunne, et sa oled niisugune veits ufo, et kõigil teistel on nagu jube chill siin olla, kõik naudivad, rõõmustavad, aga vaat sina, mida ma siin üldse teen, miks ma siin üldse olen ja see kõik on üldiselt väga nõme. Ja sa otsid ka terve elu siis nagu vastust sellele, miks ma siin olen ja mida ma siin teen või mida ma peaksin siin tegema, sest me otsime kõik seda oma elu ülesannet, on ju. Ja siis seda ei tule mitte kusagilt. Seda ei tule mitte kusagilt. 5. Lapsepõlvest võetud uskumussüsteem ongi see, et mis seal siis mida sa sealt sellest kapatsiteedist oled kõik võtnud? Kas see on raamatud, mida sa oled lugenud? Kas see on filmid, mida sa oled vaadanud, mida on sul rääkinud naabrid, mida on rääkinud sõbrad, mida on rääkinud vanemad, kogu sinu perekond, sinu suguvõsa? Mina näiteks ennast piinasin hästi sellega, et lugesin just selliseid väga niisuguseid armastusromaane, kus oli seda draamat ja traagikat ja armastasin selliseid pisarakiskumise filme, niisuguseid tõelisi draamasid. Nii et ma nagu kuhjasin seda veel kord ja veel kord endale, et mul kohe meeldisid sellised nagu niisugused õnnetud lood, ütleme niimoodi. Nii et sellest uskumussüsteemist siis väga-väga palju sõltub. Nii, kellel on nüüd küsimusi ja mida ma ei märka, mida ma siia vahele sisse nüüd ei sõida, siis küsime need palun lõpus uuesti, kui ma ei ole vastanud, kui kellel on vahepeal küsimusi. Nii, 6. Traumad. Kui sul on elus mingid väga räiged olukorrad olnud, ükskõik kui vana sa siis oled olnud, alates kas või sellest, et sündimisel midagi juhtunud, et sul on, emal on olnud siis väga raske sünnitus, et kust su traumad alguse saavad ja ehk siis ka traumad on alati siis ka kõiksugu olukorrad, mis on tulnud sulle midagi õpetama. Aga me tahame sinna traumadesse niivõrd, see energia on sul niimoodi sees kinni, et me ei taha neist lahti lasta, või kas või, et sa olid pisikene, ema-isa läksid lahku, isa läks ära ja sa terve elu siis kannad seda traumat enda sees, isa jättis sind maha, sealt edasi siis kõik mehed on sellised ja mis lugu siis ema sinna juurde on rääkinud. Nii et see trauma võib sind mõjutada terve elu just suhete loomisel ja mis sul siis selles suhte pooles või siis kooselus üleüldse toimub. Või sa panedki kõik selle arvele, et kõik, mis su elus on väga-väga pahasti, on just nimelt näiteks sellepärast, et su isa on läinud ära, jätnud sind maha, sest sul on selline tunne, kui su isa oleks alles, küll ta oleks siis sind toetanud, kui sa kooli lõpetasid, küll ta oleks sind toetanud, kui sul lapsed sündisid, kõik need asjad, et sa paned nagu kõik selle trauma arvele. Just, et märgake neid asju, mis esile tulevad, just see uskumussüsteem ka, et Marju kirjutab, ma olen lapsest saati koristamises monk, sest tädi külla tulles ütles lause, issand, kui sassis siin kõik on. Ja sul on, see saadab sind terve elu ja sul ongi siis see, et sa pead kõik ära koristama, sest et sa ei ole küllalt hea. Sa
oled lohakas, sa ei ole piisav. Ja see on automaatne, sa ei saa mitte midagi teha, sa võidki küürida oma kodu niimoodi, et sa see obsessiivkompulsiivne häire tekkida sellest, sellepärast, et see tädi ütles ühe lause ja sina võtsid selle oma uskumussüsteemi, kui sa ei korista maksimaalselt, siis sa oled eluaeg lohakas, inimesed vaatavad su peale viltu ja kõik on pahasti. Nii. Ja 7. siis sinu ema ja isa energia ja uskumused. Kui sul emal on näiteks depressioon, siis on võimalik, et sa oled selle tahtnud nii armas laps olla, et oma ema koormat vähendada ja võtnud selle omale. Või siis lihtsalt ülitundlikuna juba tajunud, oh my god, see maailm, kuhu ma saabuma hakkan, kas või ema kõhust juba, on sedavõrd õudne, ma ju tunnen, et mu ema on siin sellises seisundis, et see on mulle halb ja siis sa võtad seda ja kannad seda terve elu. Ja minul näiteks oli ka komme rääkida siis seda, et depressioon on haigus. Haigus nagu kopsupõletik. Et paneme siis tähele, et mis hetkel me mingisugust haigust hakkame tegema enda omaks. See ei ole siis tegelikkuses kunagi hea. Et nii kui sa ütled, mul on depressioon, ma olen depressiivne, siis sa teed selle endaks. Või ükskõik mis haiguse puhul, siis mul on vähk, siis sa defineerid ennast selle haigusena ja selle taha siis tasuks alati ka vaadata uskumust, et teised juhivad minu elu, et kas sul on seal uskumus taga, et arstid ja ravimid peaksid mind aitama, et ma ei saa aru, et ma olen selle olukorra ise endale loonud igas mõttes ja et mul on võimalik sealt siiski välja tulla. Ja hästi suurelt, mida siis võib vaadata depressiooni puhul, on uskumussüsteemis inimestel see on paratamatus, siit ei ole väljapääsu, sellega peab olema, ma olengi selline. Ehk siis võtame selle kokku, enda kehtetuks tunnistamine. Ma tunnistangi ennast kehtetuks, ma olen selline, mul ei ole väljapääsu, nii on. Nii et tunneta, kuidas pidi sinul on, kas sa oled, kui sa oled ise depressioonist, kas sa oled selle võtnud täiesti enda rolliks või kui sa tead kedagi, kas lapse puhul siis või lähedase puhul, kas sa märkad, et ta on teinud sellest nagu enda sellise vabanduse, et seda ka. Ja millised on need siis uskumused, ma toon mõned siia välja, mis on siis depressioonis inimestel kohe kindlasti olemas ja mida on siis võimalik energiatega muuta. Number 1 uskumus on kindlasti see, ma pean kõigile meeldima, ma pean kõigile meele järele olema. Isegi võib-olla pigem mitte see nagu meeldiva, vaid meele järele olema. See on see sügav, see teenija energia. Et depressiivikud on siis hästi teenija energias ja et mu väärtus siis sõltub sellest, kuidas teised mind näevad. Mida teised inimesed minust arvavad, on mulle ülioluline. Ülioluline, nagu minu puhul oli see, et mina tahtsin varjata seda depressiooni poolt. Et ma tahtsin teha nägu, et mul ei ole midagi viga. Minuga väga kõik korras, sellepärast, et sa mõtle, kui nad oleks teada saanud, et minuga on midagi pahasti, siis see oleks nagu täielik katastroof olnud mulle nagu endale sisemiselt. Ja see uskumus nüüd, et ma pean kõigile meele järele olema, selle suurim probleem on see, et me paneme oma õnne nagu kellegi teise arvele. Ehk siis kellestki teisest sõltub see, kuidas mina ennast tunnen, kuidas ma elan ja milline ma olen. Me ei saa kunagi muuta seda, kuidas teised käituvad, mõtlevad, mis hinnanguid teised meile annavad. Me saame muuta ainult seda, kuidas meie iseendast mõtleme, kuidas meie ennast tunneme ja kas me anname endale ja teistele hinnanguid. Ja täna ka, siin võib-olla, et mõned asjad trigerdavad sind, kui mina sulle midagi räägin, siis katsu võimalikult vähe anda hinnanguid või midagi võrrelda. Aga jah, et oleks see siis vaid nii lihtne. Nii et täna me siiski räägime, kui me nendest uskumustest räägime, see ei ole niimoodi, et ma mõtlesin praegu ümber, et ma nüüd meeldin kõigile. Ei, see käi nii, et me räägime siiski alateadlikest uskumustest ja neid on tõepoolest siis võimalik muuta.
ja selle meeldimise taha tuleb ka siis see pidev heakskiidu vajadus. Ja tegelikult siis enamik inimesi tahavad teistele väga meeldida, aga see soov võib siis muutuda just ennast hävitavaks, kui see on nii väga seotud teiste heakskiiduga, mida ma igapäevaselt teen. See võib tekitada siis tõesti sügavat depressiooni, suurendada viha ja ärevust. Ükskõik, kes sa oled, ükskõik, mida sa teed, sa ei saa mitte kunagi kõigile meeldida. Mitte kunagi. See lihtsalt ei ole võimalik. Ja pea meeles, et sa oled alati väärt inimene, olenemata sellest, kas kõik nõustuvad sellega või kas kõik kiidavad sind heaks. See ei ole üldse oluline, sina oled unikaalne. Aga kahjuks need, kes hindavad oma väärtust, palju nad teistele meeldivad, ärrituvad ka siis väga kergesti teiste kriitika peale või kui on erinevad arvamused, et nagu säraküünal, siis lähed põlema. Võib tekitada siis sellist vaenulikkust ja kaitset ka teiste suhtes ja võib ka tulla see tunne, et te ei mõistagi mind ja ma ei tahagi teiega rääkida, enda sisse see kapseldumine tuleb siis jälle esile. Õnnelis kirjutab, et olen mõelnud, et olengi selline. See muutis olukorra justkui lihtsamaks, just teistele seletades, mis mul viga on. Jah, et ma vabandan ennast sellega välja. Et ma vabandan ennast selle depressiooniga välja, et see on minu identiteet. Ma olen depressioon, et mul ei ole midagi teha, ma olengi selline. Tegelikkuses on see siis see lugu, mida sa endale räägid. Et see siis tegelikkuses ei ole üldsegi mitte nii. Mis uskumus veel? Ma pean palju saavutama. Kas keegi tunneb ennast ära? Ma pean palju saavutama. Minul oli see väga-väga tugev uskumus. Ma pean praktiliselt olema kogu aeg parim, ma pean midagi saavutama ja kui ma seal nüüd eksin, siis ei aktsepteeri mind minu vanemad, see sisemine tunne, mis on hästi huvitav, sellepärast et mu vanemad mitte kordagi ei sekkunud sellesse, milline peab olema, see oli minu sisetunne ja see tuli mu emalt, kes siis sõjajärgse aja lapsena pidi ennast siis igatpidi tõestama ja üritama olla, sest ma mäletan, emal oli mul isegi selline olukord, kus ta vist käis mingil üleriiklikul olümpiaadil, saksa keele olümpiaadil. Ta oli vist 7. klassis, kus võistlesid kõik seal viimase lõpuklassi omad ja ta võitis selle, et ta nagu pidi olema kogu aeg nähtavas, et ta on ka Tartu Ülikooli siis cum laude lõpetanud, aga kogu see pinge seal taga, et ma ei ole küllalt hea, kui ma ei ole seal ees otsas. Et see on ikkagi päris õudne uskumus ja see paneb meid tegema enda jaoks kahjulikke otsuseid, sest mis juhtub siis, kui sul juhtub tervise, näiteks kui sul ongi nii räige depressioon, et kõik, sa ei saa minna sinna kooli, sa ei saa minna sinna ülikooli, sa ei saa sinna sisse, sest sa oled sellised teprekas, et sa oled lihtsalt kodus, sul on tekk üle pea, sa ei saa mitte muhvigi teha. Ja ma mäletan oma lapse puhul, kui see olukord seal tekkis teatud väga suure trauma, mis tema elus juhtus, siis ma arvan, et tema tundis ka seda tunnet, et kui ta enne on olnud nagu parim väga paljudes asjades ja tal järsku ei ole võimalik see olla, et ta on siis tühine. Et see on päris kohutav. Ja meil enamusel on ikkagi oma eesmärgid, mida me siis loodame saavutada. Need eesmärgid on siis tavaliselt seal tervise ümber või karjääri ümber või suhete ümber. Ja see peaks siis pakkuma teile just nimelt sellist uhkust ja eneseteostust, aga depressiooniga inimesed ekslikult usuvad, et nüüd see saavutused moodustavad sinu enesehinnangu. Et sa oled ainult siis väärt, kui sa oled palju saavutanud. Paraku see nii ei ole. Nii et on siis võimalik, et sa mõtled, et oluline on, kui jõukas sa oled, milline haridus sul on, kui palju sul diplomeid on, et see ei oma mingisugust tähtsust tegelikkuses. Et diplom ei tee sind mitte kuidagi halvemaks ega paremaks.
et osadel on see uskumussüsteemis ka väga tugevasti. Nii et see staatus ja intelligentsus ja haritustase, et kõik need sinu meelest siis määravad sinu väärtuse inimesena, mis ei ole siis tegelikkuses õige. Ja kui sa satud siis sellesse enesehävitavasse uskumussüsteemi, siis sa oled väga harva oma elus rahul ja rahulolev. Ükskõik mitu ülikooli sa oled lõpetanud, ükskõik mitu magistrikraadi, kas sa oled tippjuht, siis sa väga harva oled rahul endaga ja väga harva sa tunned sügavat sisemise rahu tunnet kahjuks. Nii et sa saad seda saavutada ainult siis, kui sa selle energia sealt tagant ära võtad. Järgmine uskumus, millele kindlasti otsa vaadata, ma pean olema perfektne ja selle siis uskumuse väga mitmed variatsioonid. Et ma pean olema perfektne igas mõttes. Et seal on näiteks see, et kui ma tööl ei saa hakkama, siis ma tunnistan ennast nagu kehtetuks ka üleüldises plaanis oma elus. Ehk mul töö ei õnnestu, ma ei suuda karjääri teha, et ma olen näiteks loser töö osas. Ühesõnaga, ma olen täiega läbi kukkunud. Mis siis, et mul võib olla imeline pere, ma võib-olla teen mingi imelist käsitööd või mis iganes muid asju või ma olen väga hea sportlane või ma spordin või ma aias toimetan nii hästi ja kõik läheb nii kenasti. Aga kui mul on see üks lüli, kus ma tunnen ennast loserina, siis mul on tunne, et kogu mu elu sakib täiega. Kas kellelegi tuleb see tuttav ette? Või siis tuleb sul see tunne, et kui ma ei saa millestki aru, ma olen seltskonnas, inimesed räägivad ja ma ei saa midagi aru või ma vaatan telekast midagi ja ma kuulan ja ma ei saa millestki aru, siis ma kohe tõmban omale seose, ma olen rumal, ma olen loll, kõik, ma ei ole perfektne. Ma peaksin ju aru saama. Või kui ma jään mingis asjast teistest maha, siis ma olen kehvem. Koolis on kindlasti tajunud seda, et see ülitundlikud lapsed, näiteks kes hakkavad hiljem alles lugema või veerivad või teevad mingisugust ülesannet aeglasemalt. Ja nendel kogu aeg hakkab siis kasvama see suund, et ta võib muutuda depressiivseks lapseks, sest ta vaatab, et issand, et ümberringi, et kõik on juba oma kontrolltööd ära viinud, aga mina olen alles 3. ülesande juures. Et ma pean olema perfektne, ma pean sammuma nende teistega seal koos, kes seal esirinnas sammuvad. Nii. Või siis ka see, et kui ma natukenegi eksin, siis see juba tähendab, et ma olen täielikult läbi kukkunud, et eksida ma ei tohi mitte mingil juhul. Et see on nagu täitsa mööda seda köit käimine, api, kui ma siit eksin, siis ma kohe kukun pauhti kusagilt alla. Ja ma pean olema perfektne on siis kas kõik või mitte midagi uskumus. Et kui ma pole perfektne, ei tee perfektselt, kõik pole perfektne, siis ma olen loser, läbikukkuja, ma olen läbi kukkunud. Ja ka see uskumus paneb siis meid arvama, et eneseväärtustamine on seotud meie poolt saavutatuga. Kui meil ei õnnestu, siis me pole midagi väärt. Ja siin on alati siis taga ka see tunne, ma pean, see energia, ma pean. Ja paljusid siis muid asju ka on, niisuguse vaimse tervise hädasid on seostatud just nimelt perfektsionismiga. Võib-olla siis sotsiaalne ärevus, et kus siis on selline tunne, et teised mõistavad sind vähem, kui sa ei suuda teha täiuslikku sooritust milleski. Või siis obsessiiv-kompulsiivne häire, kõik need asjad, kõik asjad peavad olema täpselt õiged või 100% kindlad või korras, iganes, mis sul sealt tuleb. Ja kõige rohkem, mis on siis perfektsionismiga seotud häire, on anoreksia. Signe kirjutab, et mul juhtus 22 aastat tagasi, nii et sattusin akuuti pool aastat elust kadunud. Absoluutselt välja lülitus. Rita kirjutab, mäletan, mu lapsena oli pigem nii, ma käisin muusikakoolis, aga mul hakkas vist see väga vastu. Läksin tundi ilma harjutamata ja üldse oli suva. Sain hurjutada õpetaja käest, üleüldse oli nõme periood. Jah, et seal on jälle see, et kas sul oli siis see tunne, et sul lubati seal, et sul on lubatud ikkagi nagu sinna tundi mitte minna või maksimaalselt harjutada. Sest et üks tunnus seal depressiooni liikumise poole oleks siis see,
et hambad risti, sa ei taha seal käia, aga sa harjutad nagunii, sellepärast sa ei saa valmistada oma vanematele mitte mingisugusel moel pettumust. Sina oled, Merite, see võitleja ehk siis revolutsionäär, et kui sa tahad vanemate soovidele risti vastupidi teha, et mitte neile rõõmu, et paika panna. Et see on siis see mässaja energia seal taga. Ja veel uskumus, mis siis depressioonis inimesel tavaliselt on, ma pean olema nagu teised, ehk siis nagu teised kõneisikud. Ja siin on huvitav, see läheb see kooliaega just, kui me vaatame rohkem, et ma ei tohi olla kehvem ja ma ei tohi olla ka parem. Et ma pean olema nagu seal liidergrupis, aga ma ei tohi mitte mingil juhul eristuda, sest siis mind visatakse grupist välja, siis minuga käitutakse halvasti ja kui ma olen kehvem, siis mind tõrjutakse, mind jäetakse maha. Aga kui ma olen parem, siis hakatakse ka samamoodi minuga halvasti käituma. Nii et sealt tuleb see hirm ka siis see narrimise ees ja minust saab naerualune. Nii et sa igal juhul proovid ennast sättida ja joonda teatud inimeste järel, et sa mitte mingisugusel moel ei jääks siis jalgu liidritele või siis ei oleks seal väga seal põhjas või väga teistsugune, sest siis tuleb suur narrimine. See on siis, ma pean olema nähtamatu, ma pean sulanduma, ma pean olema meele järele. See võib olla siis, ma pean olema hea õpilane, ma pean olema halb õpilane, kui liidrid on halvad, siis sa pead olema halb õpilane. Millised riided sul seljas on, et sul tossud jumala eest ei oleks paremad kui siis kõige uhkemal klassikaaslasel või siis sul ei tohi ka olla väga halb riietus, sellepärast siis on teistpidi narrimine. Millised asjad ja millised hinded, et muidu tuleb siis suur jama, kui sa oled teistsugune, et kas see võib ka sind äkki kõnetada. Ja kõik need uskumused, mida ma praegu siis nimetasin, ajavad enda tagant väga palju juuri välja ja nendega tegelemine võib siis veidika aega võtta, et need üles rohida. Signe kirjutab, et kuulan nii pingsalt, et pea hakkas valutama. Miks? Kui mina räägin juba, siis ma hakkan energiat liigutama. Kui sa oled väga madalas energias ja kui sul on mingitel asjadel suured vastupanud, siis hakkab su keha sinuga rääkima. Mul on kehasõnumid programm, mis annab siis aimu täpselt kehaosade asjadest, aga peavalu näitab ka siis seda, et su alateadvus natukene kardab seda kõike praegu kuulda ja võib-olla aru saada sellest, et sellest on võimalik välja tulla. Hinga rahulikult ja Signe, ole hea, joo vett ja natuke rohkem. Marju kirjutab, isegi täiskasvanud teevad seda kogemus käes, kui ma hiljuti julgesin sõbrannadele välja öelda, et mulle ei meeldi teisi inimesi kommenteerida, neid sildistada. Just. Nii et on igasuguseid variante. Ja ma siit vahepealt siis ütlen ka seda teile, et olen siis teinud valmis programmi ja programm on siis astun tunnelist valgusesse ja see on depressioonist väljumise programm energiatöö abil ja programmi või meie tänase webinari lõpus ma siis tutvustan natukene rohkem, et see on siis hästi personaalne programm. Aga infot siis depressiooni ja vaimse tervise kohta tuleb meil väga-väga paljudest kanalitest, telekast, sotsiaalmeediast, ajalehtedest. Kellel veel midagi suriseb ja muriseb, siis jooge palun vett. Ja kui sul enda siis probleemid, siis sa muidugi tahad ju leida lahendusi ja seletusi sellele olukorrale, milles sa oled. Ja vastavalt siis oma uskumussüsteemile, kui sa seda infot kuuled, siis sa pead seda kas õigeks või siis mitte. Ikka vastavalt sellele, kuidas see uskumussüsteem on, see on automaatne. Aga on ka võimalus täiskasvanuna, et sa kuulad midagi ja rabad selle oma uskumussüsteemi, mida sa äsja siis näiteks lugesid või siis kuulsid.
Võib-olla sa oled kuulnud sellist asja, et keegi räägib sulle, et depressioon on sul geenidest või et su ajukeemia on paigast ära. Oled sellist asja kuulnud? Ja või siis on väga levinud see uskumus, ehk ole, nagu me rääkisime, et sa oled elu lõpuni selle haiguse lõksus ja sinu parim võimalus üldse depressiooniga toime tulla, et sa kuidagi ravimite või psühholoogi abiga siis ilusti laveerid seal. Et siis sa kuidagi tuled toime, niimoodi 10% maksimumist, ütleme, teed ära, aga kuidagi oled elus ja kulged läbi selle elu. Ometi on samas väga palju uuringuid, mis ütlevad, et depressioonil ei ole mingit pistmist geenidega. Paneme siit tähele siiski, et me ei räägi siin geenidest, kui me räägime, et sa võtad oma emalt uskumussüsteemi, see ei ole siis geenidega seotud, vaid energiaga. Aga samal ajal on ka väga raskes depressiooni ja raskes kriisis olnud inimesed täielikult tervenenud ja elavad õnnelikku elu. Ja oht oma uskumustesse kinni jääda on meil siis väga-väga suur. Loomulikult on meil väga raske seada siis enda uskumusi kahtluse alla. See on automaatne piloot, aga kui sa natukene hakkad neid juba teadvustama, et okei, äkki ma mõtlen, äkki mul on see uskumus selline, äkki mul on see energias, siis juba see on suur samm edasi. Ja seda saab siis hakata muutma ja just energiatöö abil. Mul on vahel väga kurb vaadata, kui siis sotsiaalmeedias on, kusagilt tuleb esile see, et on need vaimse tervise selliste kampaaniate nagu tegijad, ütleme nii, kes siis avaldavad oma mõtteid ja ideid, et sa oledki lõksus, sa oled alati selles tervisehädas kinni elu lõpuni. Et antakse kogu aeg seda signaali, et depressioonist tegelikult ei ole võimalik kunagi väljuda. Ja seal võib olla siis hästi palju kütetakse seda energiat mingites gruppides, et sa nagu oledki seal kannatuses kinni ja sa oled kannatusega leppinud ja sa oled täiesti abitu. On siis palju videosid ja kõike neid, mis annavad siis kogu aeg seda hoogu juurde, et me oleme siin grupis koos, räägime, kui nõme ja raske meil on. Ja see võib siis veel rohkem sementeerida seda uskumussüsteemi kinni, et sa ei hakkagi laiemalt vaatama, et kas see on kasulik sulle üldse, kas see on üldse täpne teave, kas see on päriselt nii, et sul ei ole võimalik välja sealt tulla. Nii et kui see sobib siis sinu tõekspidamisega, et okei, mul on eluaeg depressioon, mul on juba 20 aastat olnud, 30 aastat olnud või ma olen noor, ta on mul noorest peast, järelikult see on mul terve elu või iganes, mis uskumussüsteem sulle räägib, siis sa peadki seda täpseks, mida sa loed ja kuuled. Nii et sellega on siis võimalik langeda sinna selle lõksu, et sa aktsepteerid teatud seisukohti või teiste inimeste hinnanguid rohkem kui siis näiteks ka faktilist teavet. Toon veel mõned näited siis uskumuste kohta, mis on nagu minu meelest niisuguse võtmetähendusega. Üks on siis näiteks ka see, et vaimne tervis juhtub sinuga, et see on nagu mingi maagiline väline jõud. Et see on nagu mingi laviin, mis tuleb sulle peale ja nii on ja sina ei saa mitte midagi teha, sest nii nagu Õnnelis enne ütles, ma ju olengi selline. Tegelikkuses see ei ole siis tõsi, aga kahjuks on tõesti siis teadmised vaimse tervise toimimise kohta ja meie arstid on ka üsna suutmatud lahendada mõningaid tõeliselt suuri probleeme ja seeläbi ei suuda nad siis aidata inimesi paremasse kohta. Nii et ei ole üldse üllatav, kui inimesed siis süüdistavad väliseid tegureid või väliseid asju oma kehvas vaimses tervises. Tegelikkuses uuringud siis näitavad meile, et inimesed, kes peavad oma vaimset tervist oma hoiakute, uskumuste ja käitumise tulemuseks, on palju rohkem terved vaimselt ja nad saavad sellest aru, et nad ise loovad seda ja naudivad siis paremat vaimset tervist ka. Nii, ja nendel on ka siis väga palju lihtsam sealt depressioonist välja astuda. Nii et tegelikkuses meie siis ise vastutame täielikult oma vaimse tervise eest, hea eest ja halva eest.
ja seda ei mõjuta siis mitte ükski väline jõud tegelikkuses. Teine asi, mis alati mu tähelepanu köidab, see, et talv ja lühem päevavalgus põhjustavad depressiooni. Ei ole tõsi. Ei ole tõsi. Jälle, kus me kuulame, mida on meile räägitud kogu aeg või mida ka siis ühiskonnas hästi palju räägitakse ja mida inimesed selle teema ümber siis kasutavad. See ilm, issand, see pimedus, see pime aeg, see sügismasendus, külm on nii masendav. Siis pole üldse ime, kui paljud inimesed seostavad siis talve või halba ilma vaimse tervisega. See on siis see lugu, mis me endale räägime ja jutt, mida me siis kuulame, on siis vaimse tervise tõuketegurid, mis meid lükkavad sinna. Tegelikkuses on siis sedasi, et jah, et kui sul on pime aeg, siis anna endale rohkem valgust, anna endale rohkem energiat ja sa saad aru, et sa saad igast aastaajast leida, igast ilmast leida positiivset. Mina olin näiteks see, kellel sügis juba tuli, siis selge, nii, sügisel ma jään alati haigeks. Sügisel see pimedus, see sügismasendus tuleb, mu depressioon kasvab appi, ma ei ela seda üle, kõik see õudne lumi on kohutav. Et see on ainult see uskumussüsteem, mida sina endas üldse hoiad, et see on seotud konkreetselt sellega. Nii et mõtle selle peale, kuidas sinul on ja ma tean, et osad siin kohe hakkab protestima, et mis uuringud on tehtud. Et mina võin öelda, et see on puhas energia ikka seal taga, et sul on võimalus siiski valgust oma ellu tuua ka pimedal ajal. Et sa ei pea istuma pimedal ajal ka oma koopas või sa saad teha ja liigutada oma energiat väga hästi. Ja probleem on selles ka, et selle häire kohta on väga vähe siis tõendeid, et päevavalgus meid sedasi mõjutab, et depressioon lausa tuleb. Ta võib põhjustada sul natukene kehvemat meeleolu, aga mitte siis konkreetselt depressiooni. Ja depressiooni seletus on siis rohkem sotsiaalne siinkohas ja ühiskondlik, mitte bioloogiline. Jah, see on hea jube, mis programmid jooksevad, paha ilm, kui häda on külm ja siis on palav ja kogu aeg on ilma ümber mingisugune jama. Et ei meeldi see ja ei meeldi too. Et nii et välised asjad muudkui on niisugune tunne, et mõjutavad siis meie elu. Nii et seda siis ka vaadata. Nii et tegelikult siis meie depressioon ei sõltu aastaajast ega ilmast, vaid sellest, kuidas meie reageerime oma elu sündmustele ja millised on emotsioonid meil seal taga. Ja ükski vihm ja ükski pimedus ei muuda sind depressiivseks, sina ise muudad. Ja see lugu, mis sa sinna ümber võid rääkida, on seinast seina. Sa võid lausa tunnetada või kirjutada pärast ka webinari lahti, milline on sinu uskumussüsteem just nimelt depressiooniga seoses. Mis lugu sa endal räägid? Nii et kui sul on siis probleeme mõne aspektiga, siis depressiooniga või ärevusega või foobiatega, siis on tark vaadata uskumussüsteemi seal taga. Kas need uskumused aitavad sul edasi liikuda või panevad siis sind seisma? Nii et depressioonis me siis tõesti võimegi püüda kogu aeg hoida seda pead seal vee peal, seal keerises. Ja siis need uskumused, kõik see uskumussüsteem lihtsalt hävitab ja hävitab ja hävitab meie elu ja toimetuleku võimet. Ja saame need siis ikka ümbritsevatelt inimestelt, kultuuridest, ühiskonnast, kus me elame ja meie sees olevatest haavadest. Ja see uskumus just, et depressioon või muud siis rasked vaimse tervise häired, probleemid on püsivad ja et me ei taastu mitte kunagi. Me usume, et meil ei ole tervenemiseks vajalikku toimemehhanismi enda sees ja võib ka olla see tunne, et me ei ole nii tugevad, et paremaks saada. Ja
see minevikus elamine toob siis selle, et meil on tunne, et see minevik nagu määratleb meid. Kui me oleme midagi väga valesti teinud, siis me peamegi nagu selles süütundes ja karistuses elama. Et meil on häbi, me kahetseme mingeid asju, mida me tegime või jätsime tegemata. Võib ka tulla see tunne taha, et me ei vääri andestamist. Ja me usume näiteks, et haigused, mis meil on, et see ongi nagu meie tegelik olemus, et see minu depressioon ja et me ei saa sellest nagu kõrgemale tõusta. Nii et, ja sul on siis tunne, et see depressioon määrab selle siis, kes sa oled ja millal sa oled üldse võimeline oma elus saavutama. Näiteks, kui sa olid väga-väga potentsiaalikas koolis ja sul tuli depressioon, siis sul võib ka tulla see tunne, et nüüd on kõik. Nüüd on minu potentsiaal läinud. Rong on läinud, kõik aitab. Ja tuleb see tunne ka siis, et me oleme nii nõrgad või et ma olen niivõrd nõrk ja teised inimesed ümberringi on nii palju tugevamad. Ma olen haletsusväärne ja ma ei suuda normaalselt toimida nii, nagu teised inimesed suudavad. Et see on siis just see kehtetuks tunnistamise pool. Ja kui meil on siis see meie depressioon, ehk siis mina kui depressioon näiteks, siis tema sunnib meid voodisse jääma või kodus püsima või sunnib meid loobuma lähedastega kohtumisest või kusagile minemast. Siis see depressioon hakkab meile rääkima, et kuule, et sa ei tule toime tööl, sa ei tule toime koolis, sa ei tule toime oma kohustustega, oma ülesannetega, sa oled tohutu pettumus, sa valmistad oma lähedastele pettumust, oma vanematele pettumust. Ja see siis tekitabki meis selle soovi nii palju distantseeruda, eralduda, isoleerida ennast inimestest, kes meist hoolivad. Ja veenab siis tegema meid asju, mida me teame, et võiks meid ju aidata. Sest kui ma olen depressioonis, siis ma tuleb see. Ei, ma ei hakka küll nüüd midagi tegema, sest sellest ei ole ju kasu. Et näiteks, kui sa võiksidki mediteerida või kasutada mingisuguseid toredaid praktikaid, mine teraapiasse või kas või psühholoogi juurde. Aga kui minu depressioon ütleb mulle, et see mind ei aita, siis ma ei liiguta isegi oma väikest sõrme, et sinna minna. Me teeme depressiooni enda omaks. Siiski ma leian, et kusagil on see piir ja kes praegu kuulab ja on suures depressioonis, siis ma tahan sulle öelda, et see piir on olemas kusagil, kus sa enam ei suuda ja sa otsid ikkagi mingisugust abi, mingisugust väljapääsu. Või siis teine äärmus, sa soovid teha midagi ennast kahjustavat. Aga sa ei pea ootama seda piiri, sa võid tegutsema hakata kohe. Isegi risti nagu kogu oma uskumussüsteemile, kasutades täiesti selget mõtlemist, oma mõttejõudu. Ma hakkan endaga tegelema, olgu mis on. Ma proovin, sest mul ei ole kaotada mitte midagi. Kas ma tõesti tahangi terve elu jaurata sellega? Sest kui sa uskumussüsteemi ei muuda, siis sa rahumeeli oled loomulikult elu lõpuni depressiivne. Ja sa saad seda kontrolli, käid oma psühhiaatrite juures, käid psühholoogi juures, topid ennast äärini ravimeid täis. Ja, aga see ei kao mitte kusagile, see kuhjub. Marju kirjutab, jah, piiri jõudis kätte lapse heaolu nimel ja nagu kusagilt sattusingi sinu webinarid otsa. Väga tore, Marju. Nii et sa ei pea ootama, kui on piir. Sa ei pea ootama, näiteks mina nagu ootasin 45 aastat, viskasin sussid püsti, arvasin, et nüüd on kõik. Lõin endale eluohtliku olukorra, mille jaoks? Ei ole vaja, absoluutselt mitte. Kui me oleme kriisis, siis me usume, et väljapääsu ei ole, see on arusaadav. Ja see on tegelikult see koht, kus me nagu ei näe mitte ainult, et valgust tunneli lõpus, vaid me usume, et seda valgust seal üldse ei ole. Et kas keegi on kogenud seda ka? Et nagu seda valgust ei olegi olemas, et kui sa oled veel seda, et sa näed seda valgust, siis on väga kiiremad sammud võimalik siis sealt depressioonist välja asuda. Ja see lootusetus ja meeleheide ja segadus ongi siis kõik see, mida me kunagi tunneme, et sa usud, et sa ei saagi mitte midagi muud tunda. Et polegi midagi positiivset ja lootusrikast kusagilt tulemas. Ja usume, et kõik see, mida me oleme seni näinud ja kogenud,
on ka kõik, millele me saame loota. Nii et nagu see tunne, et see mineviku valu on siis see ainus reaalsus, mida me saame kogeda. Jurve kirjutab just, mina ootasin viimase piireni, siis hakkan otsima abi, tulin välja ja kogetud ümberringi kõik must. Just. Ja meie vaimse tervise kohta välja kujunenud uskumused, mis sul endal on ja nende äratundmine on tegelikult esimene samm nende parandamisel. Ja mina tahan sind aidata. Ja kui ma olin siin nüüd haige, vahepeal koroonas, mis oli mul endale pandud juba ammu, oi kui vahvalt valmistasin selleks ennast, aga see on üldse teise webinari teema, siis mul laadis see programm alla sisuliselt 2 päevaga, mida ma teile tegema pean. See oli niimoodi, et ma olin täiesti nagu Läti raha pikali maas ja kui kirjutasin, et kui see kanaldus tuleb, siis ta niimoodi tuleb ja nüüd see käes on. Ja programm algab meil siis 6. aprillil ja selle nimi on Astun siis tunnelist valgusesse, depressioonist väljumise programm. Ja tahan hästi ka veel natukene siin juhtida tähelepanu, palju siis koroonaviirus mõjutab depressiooni, see mõjutab väga ja eriti noortel inimestel, kellel on depressioon. Seal on auku kukkumise võimalused tohutud, sest see on nii kleepuv energia, nii maha tõmbav energia, mööda maad tõmbav energia, et kui sul on ees juba depressioon või depressiooni aspektid sinus, siis võib see kas välja hüpata või siis tõmmata sind väga raskesse olukorda, kus sul võib tekkida ka soov täitsa endale liiga teha. Nii et koroonaviirus otsib sinna nurka kohta. Ja teine pool siis koroonaviirusel on ka see, et sa ärkad üles, ehk toimub siis sinu ärkamine. Et see on teine teema, aga ma tahtsin selle esile tuua, sest selle programmi olen ma siis tegelikult teinud siis ühe imeilusa tüdruku mälestusele, soovitusel, tema nimi oli Lisette, et tema lahkus möödunud aastal siit maisest kehastusest. Ja ma olen kohtunud temaga ainult niimoodi, et kui ta on juba lahkunud ja tema on minu tütre sõbranna siis. Aga tema mälestuseks, sest tema ütles, et ma pean seda tegema, et ma ei saa sellest mööda vaadata ja rääkida just seda koroona mõju ka depressioonile. Et see on siis suur, nii et märgake seda ja märgake oma lapsi. Ja tihtipeale on siis ka see, et soovitatakse, et hakka oma mõtlemist muutma ja mina soovitan seda teha siis rohkem võib-olla tasa ja targu, sest on selge see, kui ma ütlen sulle, kuule, räägi nüüd endale seda juttu, et sa meeldid endale nii väga, siis see üldiselt ei toimi. Et sa võid öelda, et on minus asjad, mis inimestele meeldivad, mingid pooled minus, mis inimestele meeldivad, aga me ilmselt uskumusüsteem ei võta seda kohe vastu, et ma nüüd meeldin kõigile, kui ma ei meeldi isegi grammikestki ise endale. Aga FFT, Free Falling tehnika abil me saame tuua selle kiiresti sinu uskumuste süsteemi ja sa hakkad aru saama ja tundma, et see nii on. Tegelikkuses siis ükskõik, kui kehv on sinu olukord, on võimalik sealt välja tulla. Kui sa oled juba kord sinna pimedasse tunnelisse astunud, siis sul on võimalik astuda ka valgusesse. Ja ma räägingi natukene siis teile sellest programmist, et kellele võiks see huvi pakkuda. Küsimustele ma kohe vastan ka, et ma räägin selle ära, siis palun kirjutage uuesti, kellele ma ei ole näiteks vastanud, on küsimusi tekkinud. Ja seal programmis me siis tegeleme konkreetselt sinu uskumustega. See programm toimub pisikeses grupis, see toimub 2 kuud. Ja seda on võimalik ka üsna privaatselt läbida, ütleme niimoodi, et kui seal on töövihiku harjutused, on võimalik need saata ka mulle privaatselt meilile, kui ei taha siis kinnises grupis neid panna.
et vahel on see depressiooni nurk selline, et me tahame ennast nii väga eraldada, et me ei taha olla avalikud. Et see võimalus on siis ka. Et me vaatleme seal konkreetselt sinu uskumusi ja teeme seda energiat korda. Ja ei maksa siis unustada, et ei tähenda, kui sa teed energiatööd, et sa jätad arstidega rääkimata, et sa jätad oma ravimid ära. Ei, siis kui on alles õige aeg, et sa oled õigesse kohta jõudnud, siis sa arstiga kokkuleppel jätad ravimid ära. Ja paljudel on millegipärast see arvamus, et kui ma teen energiatööd, siis ma ravimeid võtta ei tohi, siis mulle midagi ei mõju. Ei, see ei ole nii, sa rahulikult täpselt samamoodi võtad oma ravimeid edasi. Et eesmärk sellel programmil on see, et sa saad aru, et sul on võimalik sealt välja tulla. Sul võib olla seal taga veel muud uskumussüsteemid, näiteks siis põhiuskumused paigast ära, ehk kindlasti paralleelselt soovitan siis teha ka paneeli vundament või siis hiljem kunagi. Aga suure energia, negatiivse energia kogumi me korjame sealt igal juhul ära. Ja kui keegi sulle siis ka kunagi energiatöö tegijatest ütleb, et arstidega koostööd ei tohi teha või ravimeid võtta, siis ära palun selle inimesega koostööd tee, sest see ei ole õige ega täpne. Me ei saa sekundiga panna su alateadvust teistpidi käima, kui ta on kaua aega ühes staadiumis olnud, kus see energia on seal. Signe küsib, kas privaatselt on parim? Ei, pigem on alati, ma ütlen, on selles mõttes avalikult, see grupp tuleb pisikene, et kui me midagi teistega jagame, siis me aitame neid ka. Me märkame, et teisel inimesel on sarnased asjad minuga. Et me toetame, me loome selle grupi konteinerid, selle energia kokku ja laseme sealt siis lahti seda, mida vaja ei ole. Et vahel on nii, et sa märgad, ta kirjutab seda, kuule, mul on ka see, et ma ei pannud tähelegi, ma ei märganud. Et see aitab meid siis edasi, aga see on täpselt see, kuidas ise tunne on, et on võimalik ka täitsa privaatselt teha. Nii, ja ei saa kahjuks kunagi muutust teha, kui ei ole inimene valmis otsa vaatama oma probleemidele, olukorrale ja põhjustele. Nii et inimene peab tahtma vaadata otsa enda probleemidele, olukorrale ja põhjustele. Mis siis juhtub, kui on sul selline inimene kõrval või lähedane, kes ei taha mitte midagi kuulda, mitte mingisugusest abist? Üks variant on, et sa proovita suunata kuidagi kas või korraks seda webinari kuulama. Aga on ka loomulikult inimesi, kes ei taha isegi sellest midagi teada ja ei ole valmis ka seda kuulama. Võib-olla neil on algust lihtsam kuulata webinari uskumused ja nende mõju igapäevaelule, natuke aru saada, kuidas see uskumussüsteem toimib. Aga mida sina saad ära teha? Sina saad rääkida sellest, et on olemas energiatöö, et on olemas võimalused. Suunatada midagi vaatama, midagi kuulama. Üks suuremaid asju, mida ma olen märganud, mis teeb muutuse näiteks peres, on see, kui sina ise hakkad endaga tegelema. Kui sa oled lapsevanem ja su lapsel on depressioon, siis on üsna suur tõenäosus, et ta on sealt midagi võtnud sinult. Ja võib olla see, et kui sina hakkad muutuma, siis tema ärkab üles ja vaatab, mis nüüd juhtus? Mis muutus nüüd sinus toimus ja hakkab siis tegema samamoodi energiatööd. Kuidas minu lapsega näiteks oli, ma lihtsalt toongi enda näitasin. Kui mina hakkasin oma muutust tegema, siis läks kusagil 1,5 aastat. 1,5 aastat, kui ta vaatas kõrvalt, mis minuga toimub. Ta ei olnud valmis vastu võtma mitte mingisugust juttu, mingisugust infot, et ta võiks teha energiatööd. Ta täielikult blokeeris seda. Ma ei saanud sellest isegi rääkida, me läksime veel rohkem nagu põrkasime omavahel konflikti. Kuni ühel päeval ta nägi, et minust on saanud hoopis keegi teine. Minust on saanud see tema ema. See päris suur armastus ja kõik asjad, et ma tulin nii kõrgesse vibratsiooni, ma tulin nii palju paremasse kohta ja siis ta oli valmis ja siis ta tuli täielikult depressioonist välja.
Nii et vahel on meil vaja olla teenäitajad ise, sest midagi ei ole teha. Kõik, mis me teeme endas korda, see mõjutab meie lapsi. See aitab neid nii palju, eriti kui lapsed on väiksed. Kui sa näed juba seda, et su lapsed on pisikesed ja neil on meeleoluhäired või neil on kurvameelsust või nad tahavad kedagi lüüa või mingid asjad, siis hakka ise endaga tegelema. Seal on midagi, osa on sinust, mis on vaja korda teha, sest see automaatselt siis kuni 7. eluaastani teeb korda selle asjaga sinu lapsele, et ta kasvab suureks ja tal seda jama enam ei ole. Nii et seda siis soovitan teha. Nii et ole eeskujuks, kui ei ole valmis abi vastu võtma sinu lähedane või sinu laps, ole eeskujuks või siis suunada kas või natukenegi, kui sa oled midagi ära teinud. Et sellega, kui sa ütled talle, et mine vaata seda webinari korraks, vaata seda või kui sina ei ole siis see autoriteetne inimene, kes talle seda öelda, siis sa tead kindlasti, et on natukene mõningad inimesed, keda ta rohkem võib-olla kuulab. Nii et lihtsalt talle suunata, näidata see teeots kätte. Nii et ei pea alati ootama, et see hull viimane piir on käes. Sest kõige suurem argument on alati see, et sul ei ole midagi kaotada. Ja depressioonis inimesele tegelikult, kui sa ütled, siis see on tõsi. Depressioonis inimene tunneb, et kõik on kadunud, ehk tal ei ole mitte midagi kaotada. Nii et proovime selle kaudu läheneda. Nii et ma väga-väga ootan siis sellesse programmi ja meil on võimalik kõigil tulla depressioonist välja. Me oleme loodud elama täiesti normaalset, täiesti õnnelikku elu ja energiatöö pakub siis võimalusi ja tuge siis muu siis arstiabi ja ravimite kõrval. Ja selliseid võimalusi, mille peale me ise ei tule, millega me ise toime ei tule. Et kui sa ei proovi, siis muidugi teada seda ei saa. Ja nende uskumuste, mida me siis seal programmis käsitleme, sest see, mis ma täna siin tõin, need olid ainult üksikud näited, et seal on palju suurem lähenemine asjale ja just see, mis on sinu uskumussüsteem, et seda siis vaatame. Nii et kellele see programm siis on? See programm on siis sulle, kui sul on depressioon, kui sul on meeleoluhäired, kui sul on stress, kui sul on olnud enesetapu mõtteid, kui sa tunned, et sa pead kõigile meeldima, sest võib-olla sa ei ole isegi arsti juurde läinud, võib-olla sul ei ole isegi diagnoos pandud. Kui sa tunned, et sa pead olema kogu aeg perfektne, see sügav tunne, või sa tahad olla keegi teine, kellegi teise moodi, või sa tunned, et sa oled täiesti teissugune, et sa oledki selline. Sa tunned, et sa oled eriline või keegi sind ei mõista või sa ei näe väljapääsu ja sa ei tea, miks sa elad ja miks sa oled selline tunne. Või kui sul on väga-väga negatiivne sisekõne, kui sa räägid enda kohta väga halbu asju või sa tunned, et elu on nii raske ja sul on väga keeruline minevik. Või sul on palju traumasi, kaotusi, ebameeldivaid situatsioone. Üks näide on ka siis see, kui võiks tulla programmi, kui sul on see kogu aeg, et sul on tunne, et inimesed käituvad sinuga halvasti ja ebaõiglaselt, ükskõik kui meele järel sa püüad olla. Või kui sa lihtsalt oled igapäevaselt kogu aeg õnnetu, kurb, meeleheitel. Kui sa ei suuda mitte millestki rõõmu tunda, kui sul on madal vibratsioon, oled pidevalt väsinud või muserdatud või sul on siis suure tunnehäired, et sa tunnedki kohe sellest, et see on sellest sisemisest ängist tingitud, et sa ei saa selle pärast magada, et kõik on häiritud. Nii et väga ootan sind ja me alustame 6. aprillil ja ma loodan, et Aili paneb siia meile kohe lingi. Selle programmiga on võimalik siis liituda ja on mul teile siis sooduspakkumine tänasest kuni reede südaööni, 25. märtsi südaööni, kui sa tahad tulla. Või siis vähemalt anna mulle teada nende järgnevate päevade jooksul, et sa tahad tulla, et kui sa tahad nagu tasuda enne, sest ma tahan hakata energeetiliselt seda konteinerit juba valmis seadma. Et mida varem sa mulle siis teada annad, et sa tuled, siis ma saan seda energiat hakata sättima.
Nii et sa oled väga-väga oodatud. Nii et ja sisuliselt 5. aprill on siis viimane päev, kus sellega saab liituda ja see ei jää siis järele vaadatavaks kellegile, et ei ole sellepärast vaja muretseda, see on täiesti privaatne programm nendele, kes tulevad seda programmi läbima.